Good morning mga kol! Yan, so Sabado ngayon mga kol. Meron tayong pupuntahan ngayon. Manonood tayo ng motocross dito sa Deschambault, dito banda sa amin. So final ngayon mga kol, National Motocross Series buong Canada. Yan, so manonood tayo. Medyo late na yung oras natin pero pupunta pa rin tayo. Alas 11 na ng umaga. Yan, so alas 7:30 nagsisimula yung laro. Pero whole day naman. So tara, let's go! Sama natin sila. Hi! Let's go! Kaya mga kol, dito na kami. Grabe yung pila, ang haba. So mula doon hanggang doon sa pinakadulo. Grabe yung pila mga kol. So noong last year may bus na service dadaan dito. Hintayin natin kung meron ba. Siguro nasa mga 1 kilometro o sobra pa. Yan, so hintayin muna natin kasi layo ang minute mo lakad. Yan, so dyan na yung bus mga kol, school bus. Dyan tayo sasakay papunta doon. Coming na siya. Yan kawal, dito na kami. Pila kami kasi may bayad. So meron tayong race ban mga kol, Champion National Motocross Deschambault 2024. Yan, so nabayad natin lahat is $90. Yan, dito kami ngayon sa motocross Deschambault mga kol. Grabe, ang daming tao tapos ang ingay. Kevin Bernard dans la même seconde. Et pour propulse la moto pour Kevin Bernard.
et 5 entre Lenville, Rambo et Medaglia. Le pilote à la Honda numéro 5. Underneath the Triple Bridge, Kevin Benoit's put another lap down, second place holder. Et on commence à tourner. Drew Adams. La même seconde autour de Drew Adams. On est capable de réduire l'écart avec plus de la moitié de l'épreuve de compléter. Le pilote Drew Adams. Adams qui s'amène dans les derniers virages. On effectue le hangar. On se rend à la sortie du Parts Canada. Et qui va chercher la victoire de 300 de Drew. Il vient de chercher une deuxième position le Québécois le 26, Kevin Benoit. The people you would like to say thank you? Just everybody from the GDR Honda Fox Racing team, my mechanic Jeff, Noof, all the guys that work hard, and you know JC from Fox is here, and obviously we got some nice stuff, so yeah, I'm loving it. All right, once again, congrats. Une bonne main d'applaudissement pour le numéro 5, Tyler Medaglia. On a remporté la première manche, on termine deuxième dans cette deuxième manche, on terminera deuxième au combiné. Vous le connaissez, give it up, le numéro 26, Kevin Benoit. Les gens qu'on veut remercier? C'est sûr, toute mon équipe, KTM, Canada, Red Bull, Fly, Dunlop, FMF, Rencar, Oakley, tout le monde encore, merci beaucoup. Give it up, Kevin Benoit. Et maintenant, vainqueur de cette deuxième manche, on viendra chercher la victoire au combiné. Une bonne main pour la Kawasaki numéro 300. Give it up, Drew Adams. You said no friends on the track, but you got friends in the pits. The people you would like to say thank you. I'd like to thank my mom, my dad, Jesus for keeping everybody safe today. All right, thank you once again, congrats. And now, Drew, time to celebrate.
Alors, notre top 3 au combiné de la journée. Tyler Medaglia en deuxième, Kevin Benoit et le grand vainqueur Drew Adams. Les Young Guns, Drew Adams, les vétérans Kevin Benoit et Tyler Medaglia. Give it up! Motorcycle has been created from 1974. Alors, c'est depuis 1974 que la Wadi existe. Et ça fait bien plus longtemps que... 62. Effectivement, Mathieu, merci de le mentionner. 50 ans, c'est pas peu quand même, c'est la série YZ qui a été introduite en 1974. So, it's not... Et le prochain pilote collimateur de Jesse Pettis, le Québécois d'adoption. On le voit très concentré. Lorsqu'on a réussi à trouver la brèche, Dave, déjà on a mis une. Alors, le voici dans la section proche du sommet.
On termine troisième dans cette deuxième manche. On terminera troisième au combiné. Give it up, number 808, Preston Kilroy. Preston, first of all, congratulations. Yeah, no, I got off to a pretty decent start. Made some passes and kind of got out in no man's land there. I was kind of all by myself, so it's kind of hard to push. Congratulations. Give it up, le numéro 808 de Preston Kilroy. De cette deuxième manche, on viendra chercher la deuxième au combiné. Give it up, KTM number 23, Josiah Natsky. First of all, Josiah, congratulations. Yeah, it was a good moto, man. I was a little bit angry after that first moto, just on myself. I wish I could have been better, but that's racing. Me and D-Spec made some changes between those motos. Shout out to my mechanic D-Spec. Josiah Natsky. On a remporté la première victoire. On viendra chercher le combiné. On a la plaque rouge sur sa moto. Give it up, number 15, Lucas Jess Pettis. JP, second into this moto, but at the end of the day, still got a red plate to go in Walton, and maybe finally put your hand on the big trophy. Yeah, exactly. It's a dogfight out there. Yeah, Josiah, my teammate, rode really well on that one. I was sticking in right behind him, hoping I could hang right there and maybe a little mistake or something. And yeah, he was pretty flawless. Kudos to him. Good ride. I'm really happy with myself for the day. Yeah, 1-2 on the day. Good day for points. We're heading into the final Walton race here in a couple weeks, so we got a little cushion, but hey, it ain't over till it's over. Lots of racing left, and yeah, it's a great day. Come on the podium. I'd like to bring the top 3 overall. Once again, number 808, Preston Kilroy. Second place finisher, the overall, number 23, Josiah Natsky. And the big winner of the day, number 15, Jess Pettis. Et là, il y a deux boys que je veux voir avec vous. Dan Thibault, viens-t'en. Jérôme Thibault, je ne sais pas si tu m'entends, viens voir sur le podium, Jérôme Thibault. Yan mga kol, nakauwi na kami. So natapos na yung National Motocross ngayong taon 2024. So nanalo first is si Adams, tapos si Kevin Benoit, tapos yung isa nakalimutan ko, yung 450cc nanalo si Pitis, tapos second si Natsky, tapos yung isa din nakalimutan ko rin. Tapos sa babae si Estudillo, champion si Estudillo. Yan. So meron tayong nakuha mga kol. Yan. We got this. Binigay ng KTM, champion na si Pitis. At saka pinapirmahan din natin ni Pitis, ni Benoit, ni Boder, tapos ni Natsky. Yan. So meron din tayong souvenir na. Yan, so meron tayong poster ni Natsky na pirmado niya. Tapos meron ding iba. Tapos meron din tayong flag ng KTM. So overall champion yung KTM. Almost lahat ng player nila is yan. So merong pirma yan, may mga pirma yan, yan oh. Yan, may mga pirma yan.
Yan, so sulit na sulit yung panood natin yung taon mga kol. Panatan na natin to every year hanggang andito tayo sa Quebec. Yan, so every year yan dito, every summer. So every summer manonood tayo. Tsaka this coming October merong UCI na naman sa Mount St. Anne. Yan, manonood na naman tayo niyan. Yan, so yun. Humabol si Atan kasama yung buong pamilya, tapos si anak Lito humabol din. Kasama sila namin nanonood. Yun, so ang ingay ni Gilo sa likod. Gustong agawin ni Gilo yung flag ng KTM. Yan, so sa next video ulit mga kol, dahil ang ingay ni Gilo sa likod, paalam.